kółka sędziego. A tu jak gałeczka siedzi na gałce i się wąta. Ani wszyscy wielkiego, ani wszyscy małego nie bierz maczku. Trzeba będzie siąść z barana. Ja tam nie znam żadnej zdrowości, wdzięczności, ani niewdzięczności. Ale nie wdzięczności. Mogę sobie tu popęczeć i na tym koniec, jeżeli wam o zgodę chodzi, nasz pies owczarski doskonały sędzia. Jednego barana w kar, drugiego za łeb, tysiącowy zmuszyli w zgodzie. Oho, nasz kuter jest wielki sędzia. Chłopie, dziedność dla ciebie gryzie mnie i truje coraz bardziej. Zjeźcie koniecznie muszę, żeby się wdzięczyć. Zaczekajże, ten baran jest głupi i jak świat światy pan sędziu nie bywał, ale to ci, co tu jednego sprowadzę. Wiele z tych zwierzę pewnie w sobie wdzięczność i sprawiedliwość. Sądź według pierwszej sprawiedliwości świata. Wczoraj w nocy zboje napali mojego pana, jego spory ostrzeniem, ocaliłem mu życie, majątek. On mi dzisiaj przez wdzięczność i sprawiedliwość sypał takie kije, to łazić nie mogę. Głupi jestem, że ja z kółki słucham. Ani zbyt dużego, ani zbyt małego. Nie mam te słowa. Konia przyzwę, to jest zwierzę pociwa z skórą i kościami. Ja znam wybornie wdzięczność i sprawiedliwość. Gdy zwodzę noszę swojego pana i zarabiam się w kółku na niego. No i cóż? Za to mnie pan głodem może i biciem szeroko płaci. O mocny Boże, cóż z twojego ścisnego świata zginęła wdzięczność i sprawiedliwość? Ludzie nauczyli spod tego nie wdzięczności, idzie sprawiedliwości. Twój sędzia matku, ani zbyt wielki, ani zbyt mały, ale dziki być musi. Oho, Deisa trzeba mi przyzwać. Ogromnie widzisz, żeś ty niedźwiedź. Tego czasu
pies ja go oprawię, a zjemy do spółki. Nie chcę z wilkami spółek. Tak czy owak, na moje wychodzi. Zjeście koniecznie muszę, żeby się wdzięczyć. Chłop sobie zaprosił, że jeszcze jednego sędziego sprowadzi. Idzie, odmawia pacjentrze, Bóg się poleca. A ja spółeczka wreszcie wsiadła i zaświergotała. Maczku, Maczku, sprawiedliwość dla takich tylko, która gdzie sprawiedliwość dnia i nocą dospiera, który nikomu najmniejsze krzywdy nie czyni, a kryć się musi, żeby wyżył. Gdzie się nieszczęśliwy takiego znajdzie? Pod krzew, niedaleczko stąd, przy cuchnu, kryje się przed człowiekiem. Psem, wilkiem, lisy. Ostrożnie podchodź do niego, aby nie pomyślał, że go chcesz zabić i nie uciekł. Jakże z nim mówić? Idź, a powtarzaj te słowa. Pana Boga chwalę, nikomu źle nie czynię, mam w sercu wdzięczność i sprawiedliwość. Zabrał się Maciek, idzie, bo teraz to sobie spółeczka kazała, a nagle spod krzaku stają drogi pana, kic, kic i mówi. Słyszałem ja o twojej przygodzie z niedźwiedziem i myślałem o tym, jakby ci tam pomógł. Oj, Zajączku, żeby cię też Bóg dobrą myślą natchnął, niedźwiedź mi o to. Wdzięczności nie ma, bo ona musi od stworzeń wychodzić, a te są niewdzięczne. Ale sprawiedliwość pochodzi od samego Boga i ona nigdy nikogo nie minie. Zaczęło się to w sobie. Wierzy twój, że tak, a tak. Maciek też wykłada swoje. Zjeść go powinienem, żeby się wdzięczyć. Jedno chcę się najpierw przekonać, jako na świecie nie ma wdzięczności ani sprawiedliwości. Dobrze to jest, co wy mówicie, tylko ja muszę wiedzieć, jak to wszystko było, zanim ta wasza sprawa powstała. Dałem to słowo, a ten głupi Maciek Ja muszę wiedzieć, jakieś ty wyglądał. Bo możesz nie jest za wdzięcznością. Widzę, że się.